Horas madihita saluhna damang dainang ruas na hinaholongan ito at Jesus Kristus talumobi na madohot di partangyanganon di partikyanon dohot na dibagas na tabi adorakso tamulay partangyangan jumulo mahita martangyang di bagasan roh taganub martangyang mahita. Amin. Atong tapuji matuhata taparada medeta mereda mahita syabukweda nomor 257 ayat 1 dot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi porbadia na tumapalangit dohot tanuon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho alejolma manangahan na denggan jala manangahan na niluan ni Jacoba siyan ho. Ima na mangulahon sabing dohot holong ni roha di habasaon jalan merpangalawas repon maradopon debatam. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata asi maroham dihami adang tarbain hami bahin manang aha molo soho dongan nami dibaheni sailehon madihami roha banua gijang asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham saidongani mahami asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatani debata turpuk epistel di pertanyaan tadi Bornginon imana tersurat di Yeremia bidu 22 memukamai sian ayat sada sahatu ayat 2 tajahama masih kasoring songonon mahatana baga-baga dohot luba-luba tu pinoperni rajai boti hatani Jahoba tuat maho tu bagas ni raja sian juda jala hatahon ma disi hataon dohonon ma tangion mahatani Jahoba ale raja ni Juda na hundul di atas habangsa ni si David hodohot akan na kosom dohot na nirajaanmu akan nabongot tu akka harbanganmu boti hatani Jahoba radoti hamu na uhum dohot hati goran jala palua hamu natar samun i siatangan ni halak pangarupa jala unang mangarupa hamu mana mapahin gogo tu halak dagang tunataring dilapin dohot tu nama balu jala unang durusan hamu mudar nasa merpipot di ingananon
Ai molo diradoti hamu hata odeng, saya adong do masuk tupit-tupitu ni bagasan raja akan namar bangsa di bangsa ni si David. Akan namar si hundul di hureta dohot di hoda, nang ibana, nang akan napasona dohot na ni rajaan. Alai molo sorita ngono hamu akahataon nunga pola marwari ahu tu diriku ninna Jahoba ikon gabe halongonan bagason. Ai songonodo hata ni Jahoba tarimot tu bagas ni raja sian Juda, gilead dohonian adiau, ale pusu ni Libanon, ikon gabe halongonan doho bahenokku, gabe huta akan naso marpangis. Jala ahu padihodo pakho akajolma pangago mangaloho ganuk mardonga sijata nasida manabaho ares akan napinilitmu jala manipalhon tu bagas api. Jala torok bangso mamolu sian labung 5 tahun, jala jokpe ganuk tudongan na, puasa sasongoni baheno ni Jahoba, 7 tahun nasay mulon. Rak mahita majahadia sia. Jadi dohon nasida ma, ala tanana dikon nasida pada tim Jahoba, debata nasidai, jala marsoba tu akad debata sileban, uhud manguloi nasida. Ido sahatna, martua do akan atau mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marede hita sa buku dan nomor 30 ayat 1 dohot ayat 2. Asini roha madihamu doho dame nasian amatta debata nang anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihita saluhutna amanami inanami uria di tuhatta na mangihuton pertanyangata di Bornginon. Bapak Ibu jemaat semuanya dan anak-anak kami yang mengikuti ibadah pertangyangan. Tajaloma turpuk jamita di pertangyangan tak. Imana tersurat di Matius 20 tolu ayat 20 tolu 1 20 walu. Ujahama jo perjulan no di bahasa Batak, dunia no di bahasa Indonesia. Sonoma di bahasa Batak. Marjia mahamu si boto surat dohot parise hamu pangaci ai di persepuluh hamudo akka suasuana na mekmet alai tading do kapati no maul di baik kamu so katigoran para sini rohaun do taburjuon
siulau do nasadaon alai unang matading nasadaan. Hamu pertogi nama pitung di pasisi hamudo rongit alai ia gaja di bodut tamudo. Marjea mahamu si boto surat dohot parise hamu pangaci ai di payas samudo panginuman dohot makuk sia duru hape marisi padobodo dohot pagarubuson. Ho parise nama pitung perbagasan di panginumani majulu payas asagebi yes nang duruna. Marjea mahamu si boto surat dohot parise hamu pangaci ai sumado hamu tutanoman na hinapur akan renggan berengon sia duru hape marisi holi-holi ni namate dohot nasa narotak. Tongon songoni hamu tigor hamu sien nian idaon ni halak sia duru ala yang go dibagasan kok pangacio do hamu dohot nasu uhum. Di bahasa Indonesia didok sokonon. Celakalah kamu hai ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi. Hai kamu orang-orang munafik, sebab persepuluhan dari selasih, adas manis dan jintan kamu bayar, tetapi yang terpenting dalam hukum Taurat kamu abaikan, yaitu keadilan dan belas kasihan dan kesetiaan. Yang satu harus dilakukan dan yang lain jangan diabaikan. Hai kamu pemimpin-pemimpin buta, nyamuk kamu tepiskan dari dalam minumanmu, tetapi unta yang di dalamnya kamu telan. Celakalah kamu hai ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi, hai kamu orang-orang munafik, sebab cawan dan pinggan kamu bersihkan sebelah luarnya, tetapi sebelah dalamnya penuh rampasan dan kerakusan. Hai orang Farisi yang buta, bersihkanlah dahulu sebelah dalam cawan itu, maka sebelah luarnya juga akan bersih. Celakalah kamu hai ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi, hai kamu orang-orang munafik, sebab kamu sama seperti kuburan yang dilabur putih, yang sebelah luarnya memang bersih tampaknya, tetapi yang sebelah dalamnya penuh tulang belulang dan pelbagai jenis kotoran. Demikian jugalah kamu, di sebelah luar kamu nampaknya benar di mata orang, tetapi di sebelah dalam kamu penuh kemunafikan dan kedurjanaan. Demikian firman Tuhan. Horas madihita. Shalom. Mauleati maditu hatta dilihat pertikian na ulio dihita boi madohoti pertangyangan nang di masa-masa ni PPKM nama oldo biadu patta pandemi COVID-19 siyon. Saya toktong mahita tutu di bagasan hatuluson, habuluson. Dauma nang sianaka kepura-puraan. Lumobi di partikesi sonarion, zaman na canggion, murah-murana majol mapermak, ya memekap sesuatu, padahal itu bukan aslinya. Tapi ring majo ke aplikasi-aplikasi sonari, bui aka naung marujungolu pe nang aka dana na met rak marede kan. I want to break free, gina. Itulah kecanggihan-kecanggihan. Menambah ilmu mai itu. Alai aka kecanggihan teknologi mai. Nasu aslina pe boy ke bisa ada hal na menarik. Tetapi kalau teks kita malam hari ini adalah satu kecaman keras dari Yesus yang menyebut ahli-ahli Taurat dan orang Farisi, di mana Farisi itu artinya adalah merasa paling benar. Itu artinya, itu lapatannya. Mengecam, menegur, mengkritik mereka dengan satu teguran marzeama. Celakalah kamu. Hidupmu akan mengerikan. Terherai malapatannya. Karena kamu hidup dalam kemunafikan, dalam kepalsuan, dalam kepura-puraan, dan saling menghakimi satu dengan yang lain. Tapi taboto do ahli Taurat,
Orang-orang Farisi ini adalah tokoh-tokoh agama yang sangat dihormati. Mereka ini menggunakan baju-baju keagamaan yang luar biasa. Melaksanakan praktek-praktek keagamaan dengan secara teratur. Berpuasa 2 kali seminggu. Berdoa di pinggir-pinggir jalan dengan baju yang panjang. Menghafal secara mendetail Taurat. Bahkan tafsiran-tafsiran mereka di luar Taurat yang 10 itu. Ratusan bisa mereka hafal. Namun ternyata tujuan mereka mengetahui semuanya itu adalah dalam rangka untuk menutupi perbuatan mereka yang sesungguhnya. Oleh karena itu Yesus dalam satu waktu mengingatkan mereka dan semua kita supaya kita hidup di dalam kejujuran dan ketulusan dan menjauhkan diri dari praktek-praktek ibadah keagamaan, bertopengkan ibadah keagamaan, tetapi hidupnya jauh dari kebenaran Tuhan. Om manata bereng di Turpuk Tahun, jalan apa yang ngotok kita di Bornginon, di situasi pandemi COVID-19 siawon, tumpe di bagasan namar si taonon, godang torop jolma, godang di bagasa perukilon, tetapi yang namanya mengusahakan kebenaran, mengusahakan keadilan dan melakukan kasih harus terus kita perjuangkan. Asal patar harajau ni debata. Di bawah ini tabering maju Turpuk Tahun. Adong dua hal nagabe sirenu konota taringo tuturpukta. Ima na perjolo di dok. Unang ma tading ulaon narumikot siya narikot. Ima hati goran para sirohaon dohot haburjuan. Janganlah mengabaikan perkara yang terpenting dan yang penting dari yang penting, yaitu keadilan, belas kasihan dan kesetiaan. Salah satu yang dipraktekkan oleh ahli-ahli Taurat dan Farisi dan tokoh-tokoh agama Yahudi waktu itu, yaitu mereka sangat rutin melakukan persepuluhan. Kalau di Alkitab, persepuluhan dalam perjanjian lama itu memang diaturkan itu adalah hal yang wajib dilakukan. Lalu dalam perjanjian baru mengenai persepuluhan dihubungkan dengan persembahan, itu adalah bahwa hidup kita ini adalah milik Tuhan. Maka kalau kita merasa hidup kita milik Tuhan, kenalilah berkat-berkat Tuhan yang ada padamu. Sehingga dengan penuh tanggung jawab dan ucapan syukur, berikanlah yang terbaik untuk Tuhan. Bahkan persepuluhan yang mereka ambil justru dari bumbu-bumbu masak. Bolo didok nak rempah-rempah mai. Si anak ke bumbu-bumbu masak ipe, dari hal-hal yang kecil pun mereka ambil itu sebagai persepuluhan. Lihatlah betapa mendetailnya hidup para ahli Taurat. Tetapi jangan bicara persepuluhan, jangan bicara praktek keagamaan, puasa dan lain sebagainya kalau kita mengabaikan hal yang utama, yaitu keadilan. Keadilan itu adalah bagaimana kita hidup seimbang. Jangan ada hidup yang menumpuk dengan hartanya, tetapi saudaranya di sebelahnya hidup dengan kekurangan. Tetapi hidup seimbang, bukan sama rata kalau adil. Tetapi hidup bagaimana yang berlebih bisa berbagi dengan yang berkekurangan. Itulah seimbang. Jangan kita bicara persepuluhan kalau kita tidak hidup dengan berbelas kasihan. Berbelas kasihan itu adalah rasa empati. Kemampuan untuk merasakan perasaan orang lain. Kalau kamu tertawa, aku tertawa. Kalau kamu menangis, aku menangis. Kalau kamu jatuh, aku tertawa sambil menangis, itu ya. Jangan seperti itu. Tetapi rasa empati itulah berbelas kasihan. Jangan berbicara persepuluhan kalau soal kasih, kesetiaan kita abaikan. Kesetiaan itu adalah menjadi orang-orang yang bisa dipercaya. Sekalipun hidup kita sekarang sulit karena pandemi COVID-19 ini, sekali mengikuti Yesus, tetap pengikut Yesus. Kesulitan tidak mengurangi kesetiaan kita kepada Tuhan. Nah inilah yang diingatkan oleh Yesus
kepada kita semuanya. Unang madaring narumikot, perikot do sude, rikot do persepuluhan. Alai naing mata bereng prioritas na utama, na prinsip na utama. Asai taulahon. Jojo dorang ditongan di keluarga pe. Hal na mek do alai gumodang energi dah habis tu sih. Misalnya kalau keran di kamar mandi, ini anak-anak ini seringkali menutup keran itu tidak sampai tutup gitu. Lalu ada airnya terus menetes. Lalu kita habis energi kita memarah-marahi kan. Ini siapa ini yang menutup ini? Siapa ini yang memakai air ini tadi? Kok begini bla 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 bla. Habis 3 menit. HP holan itu tuh karwa sa itu persoalan. Alai alani persoalan nama buiru gabi hal na balga. Nah sekarang mari penting kita hidup dalam praktek keagamaan. Penting kita mengatakan shalom, puji Tuhan, God bless you, Tuhan memberkati. Tapi ada hal yang utama yang harus kita lakukan. Jangan sampai terabaikan. Jangan sampai kita menyia-nyiakan itu. Yaitu keadilan, belas pengasihan, dan juga kesetiaan. Seperti ahli Taurat. Persepuluhan itu tujuannya untuk apa? Sebenarnya ada 4 tujuan pengelolaan persepuluhan yang diaturkan. Tujuannya adalah untuk bait Allah, untuk hamba Tuhan, untuk janda-janda dan yatim, dan untuk orang asing yang bukan orang Israel. Jadi persepuluhan kalau untuk memperkaya diri sendiri, ini yang mau diingatkan oleh Yesus. Persepuluhan oke, tapi hal yang paling utama jangan sampai terabaikan, terlupakan. Yang kedua, renungan kita pada pertanyaan kita malam hari ini. Dao manasa pangacios yak kita dohot panggumion alai hanguluhom mahati goran dohot hakolongon. Jauhkanlah hidup kemunafikan dan saling menghakimi, praktekkanlah hidup kasih dan kebenaran. Ada beberapa hal tadi teguran Yesus dalam teks kita ini. Tidok dohamu akan mabitu di pasisi hamudo rongit alai di bodutamudo gajah ina. Di cuci hamudo nia di payes samudo nian cawan makuk alai hola duruna anggo bagasna rotakgo. Arong lu mana pujabu bereng yes buti habe isuru matu toru ni kursi apalana kotoran di toru nai asal matup sai bulu disuruh ke dan aku sapu di rumah dan saya sedetik na saya disabut tuh alai bulu pinareso museng ai disado pena kotor so sahala ina saya di paresoi abi di donganna adong tetanggana mas jomurabit saya diberengi mana mas jedileno suye sina tahun manusia bina kotor roin HP kaca di jabuna runa kotor. Begitulah sifat yang munafik. Kita melihat kesalahan orang lain begitu besarnya dan luar biasanya. Tapi kekurangan kita saya taboduti songon gaje nakinani. Apa yang selumber kekurangan di dongan. Banging gitu tabel-gebel. Ora sawoti ko kekurangan di dongan. Ngasih kiam meter gajengnya. Jalan unga tababagas-bagasi tababuah-buah. Jauhkanlah hidup kemunafikan, pangacion, rap adung bedo kakele mahata, kekurangata. Alai na pidayos ni mudar ni Yesus no ita. Mudar darah Yesus yang menyucikan kita sehingga kita bersih dan kita mendapatkan penghargaan menjadi anak-anak yang berharga yang dikasihi oleh Tuhan. Saya pikir khotbah malam hari ini memang keras dan tajam sekali. Kritikan ini bukan hanya untuk ahli Taurat dan Farisi. Kita posisikan diri kita juga seperti mereka. Di mana kita seringkali hanya melihat kekurangan orang lain. Di mana kita seringkali hanya mementingkan hal-hal yang kecil saja. Sebenarnya yang tidak begitu perlu dipersoalkan. Padahal hal yang prinsip sekali itu tidak kita tarik kotor. Marilah
dengan dua renungan dari ayat kita malam hari ini. Dimanapun kita dan siapapun kita, apapun profesi kita. Termasuk anak-anak kami, adik-adik kami yang masih sekolah minggu remaja, pemuda. Mulailah hidup dengan tulus, jauhkanlah hidup kepura-puraan. Karena secepatnya kepalsuan tentu akan terbuka. Tetapi apa adanya, itulah hidup kita. Mau belajar, mau didisiplinkan, mau menghargai, tidak hanya melihat kelemahan orang lain, tetapi melihat bahwa kita semua dikasihi. Tuhan yang menguatkan, Tuhan yang memberkati kita semua. Amin. Mau lihat tema Tuhan, di pengutuk kodo Tuhami hatam di pertangyangan nami di Borninon. Asa huulahu kami karena rumikoti di ngulu nami. Ima hati goran holong ni roha hasetia. Ejuk-juk do tutu habis tiki nami nang energi nami. Ola manarihon akan kurang rikot. Hati perap rikot do selu na. Alai sude mahami tutu. Lahu mangaleho rohanami tu akan rumikoti. Dau siak kami regam di pangacion. Masih humuman nasi hola mamerek kaurangan di dongan. Alai bangulu mahami di bagasan lo moni roham. Asima roham Tuhan. Tatak mahami saluna. Ay galedo hami sia sedirian nami mangulahoni. Alai marhite todim to di perbadiai boy praktek kono nami di ngulu nami siapari. Dumobi masih tonga-tonga ni keluarga nami bi. Pasu-pasu ma Tuhan huriam HKBP pekabaruan. Asa salu na tutu di bagasalas ni roha madohot ya ka kegiatan nang kaperpunguan na penatupan ni huriam. Molutuk songono do petikina. Alai denggabi mangabati roha nami laho marsaur dohoto. Na ulahu kami di tengah-tengah ni keluarga nami. Tuk saat di homahami, urasi hami sian haduson nami, mangasahun Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sabukede nomor 720 ayat 1 ayat 2 dungi diuti manutang yang pangodianon.
mahita, upuji jala hupa sangat pami maguarmu ale Jehovah debata nami, na toktong satia madongani hami, diganu partikian, jala dilehokodo di hami, partikian nama sayuli di bornghinon, pinatupan ni huriam pertangyangan, asamarhite boy takasami, marparsaora dohoto, nungahu puji hami guarmu nabadiai Tuhan, nunga tolhas barita nauliih, tutonga-tonga nami, alanima Tuhan, tungurupi mahami, asatung mangulu hami di bagasan hasit tongan, padao nami mapaholangon nami make pura-puraan, ay masajojo do jupang na songoni, songon hataridani, si boto patik ahli Taurat, diulahon nasida do akka peribadatan, seakan-akan mangulu nasida di bagasan hasit tongan, hape holang do sian lomo ni roham, alanima padao masyak kami ngulu si songoni, asa satok-tok kami di bagasan na mangulahon lomo ni roham, asa marhite Tuhan, boy hami gabe hataridani, barita nauli di tonga-tonga nyaka para sauran nami si ganupari, asa sude makilalahon bahwa ho Tuhan na toktong satia diaka naro madapot toko, alanima hubah kami madi bagasat tangyang nami Tuhan, masay gudang si pangiduan nami, tarlumobi may diaka partikian nami diaka na parpudion, hubah kami manang akar ruas ni huriam, siya nakadak danak na magodang sahat tulan siya. Asa ho Tuhan na pajamoton, ho na madongani nasida, paholangon mo siya ragam niya kasipikiran, siya ragam niya kaparsahiton, ay huboto hami, pargogo na sohatu dosa doho, hodo na tuk Tuhan, lamang odihok kami, asa unang gabi marmarah hami, asa unang gabi di bagasan hasusa kami. Ale Tuhan, hubak kami mamasay lo jado partugi nami, lo jado pamareta nami, taringot tu na masa ditiki na parpudion. Imana somarhawu nga dope kopik sa pulusia. Nunga torop nagabe songgop tu parsahitoni. Nunga torop nagabe kehilangan siya tonga-tonga ni keluarga. Gudang biahaton, gudang mabiar Tuhan, alanima dangadong hapurusan nami, dangadong nagabe pangaluan nami di Portibion, alahura jumi hami terbatas doi saluhut na. Paeleng masih pareon, tumangihon akatangian nami Tuhan, saya marpamuati maroham, molo alanya kahahurangan, molo alanya kadosa pangalasion nami Tuhan, asa humatok marujung sahit na huadopi hami saonari, asa boy hami maralas ni roha, nasopala dibatasi gerak nami, nasopala dibatasi parsauran nami. Ale Tuhan, pos roha nami, say natangi honom nu tangiang nyaka na porsea di guarmu. Huwa kami manang panggonggomi nami, hurajumi hami hodo nababakiton nasida, asa parsahalaanmu Tuhan, leononmu bisuk, lau mengatasi akan masa di tonga-tonga ni bangsa namion, asa marhitei boima di papatar nasida akka hasit tongan, jala nal-nal tarida keadilan Tuhan, asa gabe semarlas ni roha hami saluhutna nang akka masyarakat sudah merasakan mulai sianaka danak sahatu nama godang. Ale Tuhan dibata huwa kami manang pardalanan ni huriam HKBP ngabo HP kiada namasa noaing marpangotak do itu pardalanan ni huriam gabe marukil lo hami
akan aposom. Jala jojo do songon na syukur rohanami. Masa suhardo udah jumihami. Napola gabe masohot parmingguhon. Alai cara nama saya tepat ari bijaksana panggonggomi nami. La memutus alai rantai kopik 10 siha. Alani Tuhan saya si maroham. Asa boy dia pelayanan nami boy tardungduk kami. Asa boy Tuhan mardalan huriam. Sudi kami marlas ni roha. Di tonga-tonga ni parsauran nami. Tarlumobi may di tonga-tonga ni huriam on. Akan nabi nabakit mui. Saya pakulingi Tuhan. Asa marhitei nangpe dibatasi akka parsauran nami. Alaya salah marsitu Tuhami Tuhan. Mangulahon pajuon nasahat Tuhami. Asa saya toktong warga hok kami i. Jala pakke mahami gabe ula-ulam. Nang pemardongan hagaleon. Nang pemardongan keterbatasan. Alay boydo di keterbatasan nami. Mangulah marhite todim to di porbadiai. Gabe pasu-pasu hami. Di tonga-tonga ni huriam. Marite Yesus Kristus. Martangiang hami tuho. Amin. Tapuji Tuhan ta, mari kita data nomor 214 ayat 1 ayat 3 laos tapasah ma peliata. Tatangnya koma piliata. Ale debata amanami na di banua gicang. Odo haroroani saluhut sileo-leo nadengga do naso libasa na maudutus. Hupasa atami masia na lehometu hame pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti aso parhasya kami pilihanon. Patibulho karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhai marwanami marhiti-hiti dim. Asalam utadda hami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami maduk mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami.
Amen. Atong rap mahita mangidohon tangyang ale amanami. Ale amanami nari banua gicang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dohan na berdosa Tuhan. Una kami togiho tu panguncunan. Balua mahami sian pangagu. Ai hodo na puna harajaun. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon. Saliling-liling na. Amen. Sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot persauran itu diperbadia mahamu saluhuna. Amin. Oras madihita saluna.